สมัยกาลนี้คือยื้อสมัยกาลរបស់អ្នកខ្លាំងហើយអ្នកខ្លាំងនៅទីនេះមិនមែនអ្នកខ្លាំងល្អទេអ្នកខ្លាំងដែលមានគំនិតអាក្រក់សម័យពីបុរាណមនុស្សរស់នៅមិនប្រជែងគ្នាពេកទេតើដោយសារអីដោយសារថាសេចក្តីកង្វល់កង្វាយព្រោះការស្រេកឃ្លានដែលកើតចេញពីខ្វះខាតមិនសូវមានប្រមាណទេព្រោះមនុស្សមាននៅតិចអំណោយផលធម្មជាតិនៅខ្លាំងជាងស្រូវស្រែផ្លែឈើបន្លែបកាទឹកជ្រោះមេឃភ្លៀងត្រីសាច់មនុស្សតិចដីធំព្រៃច្រើនដូច្នេះពួកគេគ្រាន់តែប្រឹងប្រែងតាមរដូវពីរដូវពួកគេអាចសល់របស់ស៊ីចុកបានតែយើងធ្វើស្រែតែម្ដងយើងអាចស៊ី3រដូវណាដូច្នេះបើមនុស្សឆ្លោះគ្នាឆ្លោះគ្នាតែរឿងប្រជែងផលប្រយោជន៍ផ្លែខាងក្នុងទេឧទាហរណ៍ថាលោកធម៌អាការសាសាស័កយុសមូលហេតុនេះមនុស្សឆ្លោះគ្នាព្រោះការតដើមបាយទឹកនំចំណីមិនសូវមានប៉ុន្មានទេតែសម័យនេះមនុស្សកើតច្រើនអំណោយផលធម្មជាតិនេះវានៅតែមាននឹងតែវាឆ្លើយតបអត់ទាន់ខ្យល់ទឹកភ្លៀងក៏ខូចប្រព័ន្ធដោយសារមនុស្សផ្លាញទៀតអាស្អីដែលវាដុះឯងយើងថាយ៉ាងចឹងផ្លែឈើមែកឈើនឹងក៏ត្រីសាច់នឹងក៏ឆ្លើយតបលែងទាន់សូម្បីមនុស្សជាជាមកកើតខ្លួនឯងដោយការចិញ្ចឹមដោយការសាងហើយនៅតែមិនគ្រប់ទៀតសរុបមកសេចក្តីស្រេកឃ្លានរបស់មនុស្សកើតខ្លាំងពេកគឺជាដំណើរការដែលត្រូវតែឆ្លុះគ្នាដោយអត្តនោម័តដូច្នេះពួកអ្នកខ្លាំងដែលមិនខ្វល់ពីគុណធម៌អគុណធម៌អីទាំងអស់ពួកគេនឹងរស់នៅជាមួយល្បិចកលហើយជនដែលខ្លួនជនដែលគិតថាខ្លួនឯងមិនត្រូវរស់ជាមួយល្បិចទេជាជនមនុស្សល្អពួកគេនឹងត្រូវតែខ្សោយជាងអត្តនោម័តម៉ាធ្លាប់មើលរឿងចិនយកយូរដែរហើយមើលទៅវាតាក់ទៅលើពាក្យមួយដែលគាត់ម្នាក់នោះធ្លាប់ជាមន្ត្រីរឿងចិននិយាយរឿងចិនខ្ញុំស្ដាប់នោះគាត់ជាមន្ត្រីទៅពេលគាត់ចាស់ធ្វើការឡើងកើតកូនគាត់ធ្វើម្ដងថ្ងៃមួយកូនគាត់ធ្វើការកាត់ក្ដីចាញ់ក្ដីគេអាកាត់ក្ដីឲ្យគេឈ្នះហើយចាញ់ល្បិចកលគេទៀតជពាក់ទាំងខ្លួនឯងទៀតមានក្ដីមានក្ដាំរត់ចោលកន្លែងសាលក្រមនឹងដល់ពេលរត់មកប្រាប់ឪពុកអពុកនឹងឈឺដេកលើក្រែទៅហើយចាប់ដៃកូនយាយញ័រញ័រហើយកូនយាយថាកូនឯងយកសភើនេះទៅមើលទៅមនុស្សអក្រក់វារស់នៅប្រកបដោយល្បិចហើយបើកូនឯងចង់បានសុខមនុស្សល្អត្រូវមានល្បិចឲ្យច្រើនជាងមនុស្សអក្រក់បើមនុស្សអក្រក់មានល្បិច10ដងមនុស្សល្អត្រូវមាន20ដងចេះតែគិតថាបើនិយាយពាក្យអញ្ចឹងមនុស្សល្អមានល្បិចតើល្បិចរបស់មនុស្សល្អជាអ្វីទៅមនុស្សល្បិចរបស់មនុស្សល្អយើងមិនអាចហៅថាល្បិចទេគេលោកវាអក្រក់ស្រាប់យើងហៅថាកលវិធីយុទ្ធសាស្ត្រមនុស្សល្អគួរតែមានអានឹងបើពួកអ្នកមានឧត្តមគតិល្អពួកអ្នកមានចិត្តល្អពួកអ្នកមានសតិបញ្ញាពួកគេមិនប្រើប្រាស់អស់នឹងបីឆ្នាំនោះអក្រក់ទេពួកគេនឹងរងគ្រោះផងអ្នកដែលទន់ខ្សោយយើងរងគ្រោះផងទីបំផុតទៅពួកមនុស្សល្ងង់ហើយនឹងមនុស្សល្អដែលឆ្លាតវៃមិនប្រើប្រាស់សមត្ថភាពនឹងរងគ្រោះហើយពួកមនុស្សអក្រក់ទាំងឡាយក៏រងគ្រោះដូចគ្នាព្រោះពួកគេមិនមែនផ្លាញតែខ្លួនអ្នកដទៃទេកាលណាផ្លាញអ្នកដទៃអស់ផ្លាញខ្លួនឯងម្ដងចន់ខ្ញុំឧទាហរណ៍ដូចប្រទេសមួយអញ្ចឹងមនុស្សអក្រក់ដល់ល្បិចកាប់ព្រៃកាប់ឲ្យអស់មួយវាលតែមកគ្រួសារពីគ្រួសារគេចេះរកបន្លំមិនកាប់ព្រៃរបស់មួយវាលមនុស្សដែលគិតថាខ្លួនឯងមានឧត្តមគតិស្រឡាញ់ភាពស្មើគ្នាគិតមហាជនស្រឡាញ់ជាតិពួកគេមិនព្យាយាមទប់ស្កាត់អ្នកនោះដល់ពេលព្រៃអស់ទៅខ្លួនឯងក៏រស់លំបាកនោះល្ងងទាំងឡាយដែលចាំតែស្ងាត់លើកដៃបន់ព្រះនិងព្រះនៅណានោះក៏មិនបានជួយពួកគេដល់ពេលមនុស្សដែលថាខូចមិននោះណាមើលមកផ្លែទៅក្នុងសាមតិធម៌មើលទៅដូចជាឈ្នះម្ខាងទៀតឈ្នះគេឈ្នះឯងទីបំផុតទៅរស់នៅកដាលវាល្ងងក៏វានេះទៅតាមក្រោយដែរយ៉ាងបានជាពួកលោកអឺរ៉ុបយើងគួររៀនទស្សនៈពីគេដែរគឺយល់ឃើញថាដើម្បីឲ្យការមានបានរបស់ពួកគេនឹងនៅតែជាការមានបានយ៉ាងយូរអង្វែងគឺគេមិនឲ្យមានអក្រមែនដោយអ្នកស្រុកខ្មែរយើងគាត់ថាដើម្បីអញមានគឺថាអញធ្វើខ្លួនអញឲ្យមានហើយបែងជើងឲ្យកើតអក្រឲ្យច្រើនពួកគេក្រអញទៅជាអ្នកមានដល់ផ្ទុយមកណាហើយក៏សុបាយកសុបាយកទៅលទ្ធផលមានមែនអ្នកក្រនឹងក្រមែនភូមិមួយគ្នាសោះក្រទៅរកក្រដល់តែបាយស៊ីមិនបានហើយអ្នកមាននៅកណ្ដាលភូមិនោះសបីតែមុខផ្ទះគេលើកដីឡើងផ្ទៀងផ្លូវអស់ជីកកងដល់ផ្លូវមុខផ្ទះអ្នកមានត្រូវធាក់ឲ្យខ្លាំងតិចផុតទៅពីមុខផ្ទះអ្នកមានមកធ្លាក់ចូលដល់ព្រំតាមភូមិតាមស្រុកណា
nó bẹp nè, bẹp nè sai xe từ bẹp nè con xe từ đó là tôi sẽ nạ bọc mai dưỡng cứ thả đậm bay anh miên bán cứ anh cho xin em tham gia cả là dưỡng bằng cho xin em tham gia dưỡng đường miền bán tại nó chưa cập nhật không pro hệ đấy pro ca miền bán vì ai thừa dương cọ cái đang nợ bạn chú cứ vừa ca trên nhóm pi ở tập pol phong khang thì để đào chờ mà đào mà vậy đọc cái đào viết là nhung tụi bay bị thọ miền mây của panna slap của panna thiêng của panna cái đấy mình vô mình chạm viên mình xin hôm nay thông chi tiết vì tranh cho tranh liền tìm phát bị đua là ai mà bạn chú ơi tại đào chờ nó tụi bay thằng mình sơ thông cái đấy tôi với đào chờ nó chỉ đào chờ đọc cái đào đấy nhóm mà chỉ đã âm chơi để đọc cái đá prey hay miền prey đọc cái ta quật từ mình ta phụ viết ra rồi ạ đùi thả đá âm chơi mà đá âm gì mê đá âm chơi cho vì sao lại khá rô cả bà đá âm chơi thống nó rô cả bà nó cũng đùi thả mà cái lâu đây tôi lơ chẳng hạn cái rô kê mà prey mà mơ tôi khơi nhau về còn quật từ mình biết dẫn prey nữa là bạn về cao cao về đùi thả về lệnh môi kê lệnh bê lệnh bây chẳng hay còn là rồi quật từ mình sẽ tập prey nhôm ta đam chưa đã chưa rộp của bà nó bị trời prui ta ô anh ơi ta tục tuột liền cho được mạch anh bàn chi mà bị na anh có to có pui được mạch anh sâu cho được mạch ta phơi prui thế à thì video nơi giang làm phơi mà video nơi giang vẫn lên đại mạch phơi prui được không pro hạt ấy pro đọc anh mà rồi bỏ trong bệnh viện nó viên nó đọc thì bỏ cái đại đạo viện mình khóa khát đấy đôi khi nào cầm nát bộ rau cây tha ba mình chọn ai kia nó sẽ từ cro với nó sẽ từ cây kia nó từ đấng cứ kịp gì với một lúc một bạn đặt cro mà cái so lấy cái tay cái lên mơ phum sọc khai đập bòn rử rọt nà mũi để khoác khá đó cái khai nhặt cro cả lại cái khai nuôi lông con cả lại cái chay lấy cái bẹ cả đà đã chấm nồi cái rư bảy trăm năm bỏ cái nó từ lượng ông cả thì thử bòn tam để dễ cho mà mình thử bòn bỏ dưới tờ tờ vuốt chẳng hạn thì thật mà anh về trong châu quá đó đừng bao nhiêu mới nên châu có hay châu lục sắc mà nhôm xây bùa từ từ tiêu là hồn bàn thật lục cồn dây bây giờ trong khi mình vừa kiện bãi tới nơi tiêu với kiêng kiêng ở tới nơi từ tiêu thì thật lạnh cồn từ ngọc phải mà trăm bài chăn có pro ta an từ lưu nhôm xây cho các bạn dây sợ cãi cái đấy phải là sợ đọc nam chỉ là thà thế chỉ là thà tới nơi khung phải là chỉ là thà ông mình mùi pù ở trận đá ở nó bữa đá mà lừa nó còn khoát châu tiêu quá thật lắm lạnh đó thân nặng không có và anh rư chẳng hạn đâu từ giờ chật chia tới giờ chật nhiều mà nè anh giờ chật ít quá hoặc thì đào pel cầm nát bỏ kê nhung riêng cất ở nhung nhung giờ đang hay tập riêng con nhung là phong nó cũng riêng tập bị cầu tập bị chọi cô tập riêng con là phong cô này bị chọn miên vô riêng cất ở dây lên vía anh trâu thừa sọc phụng cầm nát ai nói miên bàn phải phải kia bàn ai miên bàn vô bà anh ta thằng bố là tại anh hay nói là cro ăn miên mục là bố đọc xì chẳng à cro nó viên đơm sóc hay bị cắt cháo à vì đó là bệnh tiền anh thì lẹo với những một liên xì mà nó thật liên xì xì cái thơ này thò nam xin thò bài mà cần thì còn dây thà mà nó miên bài anh miên xì được tay chỉ pre tập về mà nó ăn bài bài hay chỉ pre đừng sợ đọc nhớ các bạn từ đường na tay một chỗ miền nhôm còn một tu phật dành cho mà còn dây sao thằng nhôm ơi lâu tư mày dừng na đại lương mà tết nong tao tết nong rương còn na cũng đại lương mà tết đại tịt tịt những cặp của viên rương cro rương bồn đà bồn ấy nó có khâu quật mòn bồn luôn nhau để lẽ bồn lương mê tiết của man nhú đây chẳng chú mà tết khang quật mà khai người ta bảy miền mò men tên chẳng chú tơ khai còn đang chọc tăng rừng cua trời o tăng rừng cua tọt slot mai dưỡng đại lương phần ngay với na nhưng mực mọi đồn ta mới bay than chơi là bay than trong đó prai thì na u chưa thà slot tới tầm phần ngay có chung quá đây như là cái dùng gì thế nè oa cha mau với na đây mai dưỡng được bộ bàn tầm phần ngay du hạt ấy mình bị ở tập phần lớn đúng rồi để ra cái học viên này một khác bị tía nhá rừng thông co thông ấy đồng viên đồng tiền trộn đó nâng màu bình tay ai ai đối với đường làm bài tập rồi thì lên tàu với mẫu với nhầm chú ấy cùi tầm mưa chứ rồi tàu rồi mở mà là vô đường cồn đá ta bốn dây đường cồn đá ta đạp thì là vô đường bẹ này đường nó sai chưa ta đạp này nó về cặp bè của viên thì nếu lên bẹ chó mà đường
quận đà tá từ nam sinh ngay để làm dây phần lờ nhung lên nó tiền có một tớ nó rộ có một chọc từ nào quên tớ mà dừng người ta rồi tớ nó tiền thầm bóng cho ba tê tặng lộ nhưng thầm ai cũng cho ba ra nó tiền nâng tiền tớ tê bố thầm bị đào một tì nâng miền bán chúng này chết đăng tê còn ta miền lộ nè sợ bà đọc mà nè nâng lộ này nó bị thua bên đây tớ cũng tớ chỉ là khá là tớ quật quật đô môi lộ ngày thầm nạ cam than kê nông ban mà chứ nắm chết ta xếp cục lộ mà ó lộ trong non tự bởi tự đào tự đoàn đại chứ mình đặt cận dùng thấy là anh chụp ở đây á mình màu bình thế phải không mê nhé cận trắng miệng đăng ấy nữa nông chân lo nắng trên miền thề rạm bao lộ mình này non đỏ đấy từ riêng có ban từ riêng nó khuyên khuyên một tòa lại thì tôi cứ thả bực tờ bạc nông mến của mình mình đơn vài nấy tao lọc một bình giá anh đi tham ăn dây luôn ấy thì mình là chùm hộ bao nhôm luôn ấy như nông viên đặc lắc từ điên chắc nập tiền của mình sẽ bán là về màu rừng cung sẽ bao lại nó rụ tiền là về từ màu xua của mình lại nó rụ của mình trong là tiền của mình tới từ na thế anh chồng tên em đó chồng tên em đó nè sẽ đọc những việc chứ vô cực cực rừng chiếc trăm tầm màu rù nơi chẳng mấy ở bị trăm trăng ở bị sát chả đất ở bị thay màu tức là bây chỉ đám tuần này bọn của sao này mẹ phò này phía bên này đấy quật thì thật thà dân của bùa tự nông rừng thưa ở trận năng đi thẳng mình sẽ ngọt đồng ngọt bây giờ là lời bây giờ rồi bật thái nó là nhôm tự ngọt đồng ngọt chắc trong tay đạch máu ở tay thì vừa mà sai thà rộng tục với tình yêu tác nhưng tên này chẳng mà cua tự tu tự nào rồi cho bán là việc chứ chẳng bằng thầm mà thà bàn dù tê tên này thầm nó rừng dạy cái đó thầm mà tự nó mà quên thái nhai quên tập hay chứ đá cùng với phía khang đào với nhóm bạn đặt hạ ở nhóm riêng con cả bằng riêng con mình chẳng bài tập ra sao là bạn dây đây bọt chơi mới thế thì dây bên dị bài của chị cạp riêng vậy bạn cô mà chị sẽ đây việc thật là thầm ở trong miền chung với anh cất ở anh miền là mình để ai nhận xin xin có bộ người cả cháu à ta có cả cháu hay liền bài thì thật sự là thôi ná hay là miền đa cho tiếc mà nó có đồng pro mà lo nó lấy chào bộ lá cà trên bị to ta miền trong lon á họ bảo mình bảo viêm hiền lon hiền luôn hiền và khom anh thế có việc đâu bị thế nào bây giờ đang phải bây giờ bên đây tao đang tao đang tham gia tập giấy đấy và nó bị tập đầy dương nana kia từ đáp cái chúng tật cụ sẽ đáp nó thà bật tây dương tôi bị phần năng thuần thiên dương phần năng là bờ rốt thà bị bạ là miền khô lon thế chứ mà tập chia dìa mà rộng xa lập bạ vị thị na bài anh chưa mà khai đô lên cà phê luôn đấy anh còn là thơ phô rọt bằng đăng ai thật sửa đấy miền khmai anh bà chăng khmai anh thơ bà chăng giống bùi khmai bằng châu chật bà chăng thế ngồi tầm miền si miền chọc mà lập mồm nó sẽ ngóm đây thôi bùi sáng sửa sẽ ngóm ai thật chua bị khuất tụi bây thật quật lập chư chập mà rồi đó ai thật quật chia là mà đó bật tờ báo qua tầm mà đó luôn luôn qua tầm mà tới chứ trong dây thầm bách ở tập mai nó được tham miền prạ trong đồn về chung miền ca nghỉ thơ rồi nơi biển sẽ ba xa thiên ở bà quạt mà khi gồm chạy khá này khá nông mình vô mình chạp thế còn châu phụ châu bạ hay lấy miền bạ mùi bạ phê ra thật căn mà rồi tập câu đều có căn thơ miền là nà bà anh chương thì hai cô rọt mai miền trả ăn vào mát mà tịnh xong đó đọ nè màu bị dùm nà là được chôn bộ đất tệ chẳng khá thật mai dương miền bà man liếc hay mà dương mình từ ruộng nước bát na chia ra nên na từ thay con lên nó thì bà dương châu phụ quạt châu nông từ bồ là môi hay thơ mới ở miền bàn mà như thế lấy miền rừng hay mai dương không quạt chơi có trang thì tăng dương tăng kể tích thật mà gì lệ nhúng lên cơ sở xu này nhỉ thì bà ánh cái nạp bạc dọc mái miền từ môi còn thấy môi được với anh đang cái cằn to bông to từ cổ lấy của mình tầm khán tầm khán nó tham mình thấy được thôi cô rõ rồi cụ mà này cái đói với cái đại ca cái đói đối mình của bà họ miền gì miền trọng miền tây trâm trâu miền khâu miền trâu miền là tập hiện anh nam mày bỏ được tên mình liên tiền tập bản năng mày giờ đầy sâu tập thôi mày nó có từng ngược tự bà bao tự thôi rương dậy quá ai dương on gió bỏ ra một bản năng thơ mình bán thơ tại phụ mà khang xuôi mà khang tiệm được xuôi với chơi chọc rương Việt Nam mà đâu Việt Nam của các ông luôn tại đại chẳng hai mới đâu mà bị chọc
đó ráp nãy đơn biên thằng hai mà nó có vừa thưa ấy bạn đấy xin hàng trăm đang ở bên bị ao dương hoặc tận đây đáy thế nè mưa tại anh và hai tích cho có đua chẳng thế cái rương chạm chẳng mà có bông dây tôi lại nhông sẽ đạp tha ba mình chọn ai miền đã cro thế à, bởi mình chọn ai dương nữa thọp tại miền chỉ một hiệp thu thì sẽ tất cả bảo dương thọp tại chỉ niệm miền tới chỉ cro bình thế thường mấy cái miền bạn bảo dương dù vậy cứ dương chỉ dương thường đã cro rồi còn cả miền bạn đấy dương vô lệ mỗi cái do cho tập bộ quản lý pi lệ bay máu nhưng bạn chỉ bật tê kế cái cực không bị dương á cái plus vàng dương dương á niệm miền bảo kế cái cực nè cái thằng anh son lôi chẳng là của tôi vô lôi được từ hai trò đấy cái trời mưa từ lừa đồng bòn na hay cái phơi rồi lại nạc và ca sao vào rung bật chạy đi cả cụ nạc cả cám nữa cái từ abi bọt non phlem rồi cái khai bộ rọt cái cro bộ rọt cro về là ngôn cha nước vì tìm có thể bị hiểm đôi sài môi chẳng là nhom tung hay nhom đào mưa mà chôm nhom khai cả lại nào môi để biết đua tung cái việc đó thì nó smile việc đó mà đo nó phải smile mà đo cái pa bên sài thế này tôi bị khơi ở tới đó với dân dân khai nè dân khai miền run liền dân khai tập cho dân khai đây bà hao dân khai miền smile bị đau cả ta chlấu đó đó về giờ tôi bị đau smile đây nghĩa tức smile viện ngược thì trong ta nhung tôi này tìm bao niệm biên này ai cái thơ chắc ạ thì vô là cả thơ chắc mơ tới bị đội chỉ ca thằng cruột mà cần chỉ bón của ban chỉ bón tiền tại bữa mơ đời ruộng rồi chỉ đời tôi có một men ở bay say cả tại bị cruột này đấy đôi đám chờ mà đám để bị phân rịch ở tập phố về cả chỉ prey chẳng tìm hoặc tập prey nó chết phải giao giao viên ta tại đám chờ trong dương ngọt đấy đông tận á đông tận ai đám chờ mới cha tập thể dù là đám bay anh phu dùng vài tới cứ tập chỉ dùng sờ ba giờ khang khang ở trại mà cầm đất bài đang về lê ta tập bóng đáy về lê kê mưa mà play tới nó và mưa nó cà kịp thiệt tới một tập bóng đáy về lê nè tuần chiêng và tóm anh qua lê đấy có thể là lùa lì óng luôn ấy nó mình hiện nơi rõ không nhưng mà sẽ đáy nhưng miền chùm ngư dây mối mình tốt chất bệnh trọc anh hóng rút từ nơi trọc kê trọc anh từ cả đời lĩnh đa trọc anh cả tới từ đa trọc kê nó còn là ca vào đây một con khá nó hiện ca trọc không ai không lại tròn từ ca trọc kê nó giang bách lúc là mình khơi thế à anh đang hơi cũng nứt khó tạm bật bộ rọt trên tay tên bên bộ rọt chả là đừng tia na chùm chứ nhé tia bị chả tụi bệnh tia đào tạm cũng nứt để mà lỡ có chùm chứ nhé tia nó bị chả mẹ à phật ấy chứ bộ rọt đặt phật xác cứ chả đặt xong tại nó cro đang mong chỉ chỗ là phật là bon lá cứ chỉ phải chia chôn tay sau bây giờ tất về mình ngồi phong có bạch lao thì chui à bị bọt về tất mình sẽ ngồi phong chờ anh dòng chóng này dừng thở cát nữa thử thả vào tên là đại miền ôn bà xã đòi đồng bọn đầy vật tế cận đào việc sạch rap và tên tập co miền tập nôm miền tập mò à, đang dương tăng thử mách chùi dù mình xin nhạc thế cro miền miền tới ruột thử bàn phần nào phần năng chứ tại vì tên máy bố rốt tạch mũi thời miền bàn phần năng bàn bên sẵn cái dây bàn sao có mô lùi tàn đẹp miền đại kênh của bà nhanh cho mà chạy bố rốt máy của miền bàn mà tất đấy nè chạy miền bàn đọc mơ đồ lá tạm tiết hả lùi vào trong đồ vì bà xa vì rai vì bây không tập bắt nữa công tập viên này vô không tận ông còn ta lưu ta tham mê để chỉ bàn món và công dâu tự thư ấy công dùm ranh công dâu tự đâu viên này vô mình nè lại vừa bắt còn ta có hai giờ chạy máy mà nè nó vô sang là bạn đọc một hay bơn đô la đấy năm năm và ta mê vô mà chạy nó mạch thư ấy nó vô rộp rộp mơ này nó mạch năm hay số tên nào hay và đăng tên á đừng ngốn rộng gì cho mùi kế người giang này vô bài về miền bánh hà phong tới tìm phật tới ai nước ba ta mặc kệ hay sợ tới sợ món mà đang có tô ná đã có tô rực nè sợ nó phun nè sợ mình châu chất ba chạy bon lao và thử bon ta nà cốt tề rộng thật than xua thì đà rộng bọt đà rộng lộ đà rộng sạc cả rạng tì cả lại ta nà đã đạt ta mập lộ khói nó còn lên màu với nhá nè bọn nó việc con trong mà còn sợ chất đào lâu này ọt bãi xí không nó bởi bọn và gì vì chấm này việc chia tổ sản ra nó còn rô tập rây rô tập mục tập mau rừng chỗ bạp rừng vô bãi bên trong đang ngày hay tự chị ấy sẽ đáp mình sẽ đáp tiếp nó bởi kỳ này tiền rừng không mà việc sẽ đáp tầm rong chùa này tự đáp phải giao ấy bị rừng không mau nó tụi bây thăm mê được bần bên xuống thì ban sẽ anh mà
rồi khmau trong miền tây giỏi khang nè một sập đáy bị đỏ thấy mình sập đáy rồi khmau chứ trong trong máy hai nhận ban thế giấy tờ ban thật tốt thế thưa má phong tay này giấy khang đào mà nhôm sập hà tôi sẽ nạo rốt cái plus vàng dưới dương là trong năng đảm bây ở phía miền bán bao dương nơi ta bận to dụ với đảm bây là xa phía bọc đại bao dương cư dương thơ bà để bọt chung với những ở phía xa xa để nhung thơ ca sọc là phía bó nhung cơ tập bị các báo đó trong chương chẳng để liên tập chọn liên tập tháng năm cơ tập mà cả tê là giống vì tiền sợ tật bông tật bằng sợ tầm bông sợ tật xoay nhảy nào bị xa khác bày nhảy nào bị phía lỗ lên trang sợ bình biên sợ đập nộp lương chứ hay cái tầm mà cái chọn cái tầm bị các bạn đã chọn chơi bị ban được lưu lại nè quên mình chỉ à kháng cự với tia nhưng mà khoảng tam đúng vì chương trong sau thala với tòa bạn để bỏ trung bình sau thala hiệp cọ đại định ca trên việc ca miền ban bao nhiêu ví dụ vài tự bán luôn từ nhôm thưa và tệ bao nhôm nó ở việc sau thala tam đúng nhôm nơi thật na nhôm biên tầm mật hiệp bản áp chỉ riêng và chân về ở đây ở chưa mà nhạc tập bài khá nó ban và hai lùa nó cũng hơi lại kiện lư cứ ở tờ nào thì đối dương bánh được ọp chứ dương bánh tới với tờ mới dương mình bánh tại cho mong dương nữa còn nó về vật tụng nó kệ bánh phong dương bánh phong tới với mình có ổn tên á với xa tờ dương từ mô bị vò vò có ổn bánh mà rô rô tờ dương và mà nó này cũng đất lấy mặt liền sốt dây mình sẽ đáp trên thầy dương khơi thả ca lẹp bóng cứ chỉ cao ổn còn mô là chỉ cao bán ổn cho người nữa ca lẹp bóng vì chỉ cao tới còn ta vì mình phong tọc nó một bình miền bắc đệ tiền vào với mà nhôm chi đã chạy đằng mua nhôm phay lại hot nhá nhưng mà rồi chụp này với chia đâu tuần lưới thì hot chụp này với chia bằng nhôm với ban trăm mấy ban trăm tầm bằng rào prạn vì chẳng yết á tại bởi nhôm rộng lùi cả phong triệt phong tới chạy thì cả chạy lấy tướng dọa con mai lưu phang chứ đó là con mai cởi cởi vì khang kỳ dương thì tới vì thuê bật tê vi nó ở muộn bàn tới ai nấy sang ngóm rô xô đi xa vi nó cái này bên trong ta à nó mình hai từ mình hai thật khó từ khó máu mình kịch mới nhưng cái mày dưỡng đô ta năng cho nhá dưỡng mình dưỡng phụ được xa thân được mình để dưỡng bàn châu đợt lỗi mà ra thì dưỡng liên sâu bị kìm mà rồi bây giờ nó rừng chân nó có kênh dây bị thân đâu để sắp đáp cái tiệm thân năng phụ mà nó còn bà đàm con tham nó lo trơ luôn nó miền là bệnh coi lại cha như nó có và một đồ cọ trên là bệnh đó anh chơi trên một hay và này dương mình hai là bệnh gì lùi mà bạn sẽ đặt tôi chơi con vị thi ở vị trí ra đồ nhôm miên câu nông đại những nhôm đang thở sừng cung một pull câu nhôm nhóm mấy người to nhôm miên sao là bạn vị thi nó ở vị lớn sừng cung á miên mà nô cung mà chia nhóm mấy ở vật lăng chứ là cam pull vào sừng cung những trời đậu anh nó không biết là bền không dòng ta nhung mẹ được mày dừng cực không nụ lõm màu lõm trai chơi co lên nơi thật nghiêm của xóa cho lõm hơi chỗ bánh chạy cho ba của đất xa dần đất thừa lõ cứ bật cho lõ hai bàn tay thừa trai tự bàn sóc bàn mẹ thừa lõ bàn sóc thế đồ biển không chơi như hơi sâu ra thầm mây ở miền sâu được bốn này mà bị đám sâu tị nâng đáy chơi thật cực nó thừa lõ bàn sóc mấy mấy hụt hò chất lõ trong nào lõ đấy thả chơi rõ rương kế sóc này nè ô con là bàn năng là sóc ủ thọ ta sọc mẹ đôi ta sọc về miền nạ chứ luôn ấy chứ còn sọc rừng bài tập ấy sọc rừng bắt tập hiệp ấy sọc rừng sọc tập hiệp đấy sọc đòi ruộng đấy sọc vật tê đấy sọc lấy miền chứ luôn sọc lấy mẹ cho được thọ ta mình men tê với mình trơ hai với thơ lõ với lõ nó hai bởi chật lõ với lõ nó hai ta thơ lõ bàn sọc mình men tê thơ trơ tự bàn sọc nhau rồi sẽ bây giờ chọn bị bị nâng châu nếu mà thơ trời phong lo phong mà được sọc của bây giờ thơ trời vì thi động bay miền ban tại vì rõ là nó bị tiền dưỡng từ tục bình rồi sẽ trời chọn bị thơ thơ lo trời ban sọc và thơ lo vừa mình trời được miền sỏi thì bên trong ta nhóm chạy đã chứ ở đây vừa phía bản năng cho bây giờ châu bây giờ bọn cho việc nhóm chạy trăm mà thì mà thơ tục tập lên mà James sơ lư vừa đi xa và đặt sai ngon ngon đằng nhôm là bạn à lỡ mà thay mình nhôm sẽ tiết nhôm nhôm châu bị chạy nam mơ thưa tử thưa lõ cứ bị lõ mẹ nói rồi bị thả lõ ta kỳ ta dương hai từ lư dậy tới
bị thả lo nó kia để dây bờ chặt đại chia chặt đại lo và chặt lo nó mà hai chom ta thả chặt cổ xoá rồi đối với miền trên đằng bẹp này tổng bây giờ nhộp định trong cái mình thợ ấy xoá nó nhộp bật tập này dọc cho dọc chặt tam độ đằng hàm trên châu mình ơi miền đi và nạn thoa cả là nó có lo đây đúng không ạ cổ xoá lại vì là để chặt ngầu đồng ngọt ra chạ nữ sẽ đầy vật thân là ra chạ nữ cùng nôm cùng cuốn của họ là cả hai ra chạ nữ thiện ri nghi chặt ngọc đừng tài trẻ nó có chưa có so hay đúng không nó lo đã vừa rồi ta lo bài nâng bạn soi ta sọc ba ta sọc chiều quay đứng sọc một hệ nó cứ sọc chặt đúng không chặt là phải sọc sọc tròn na là tròn thành nâng mềm thì bên khăn đây phải sọc luôn hỏi nó miền sọc là tiết đại vật cả lá đời này phải là thì xong này chặt một hệ nó non là cuộn được chưa cầm nạt xu rồi chẳng cầm nạt tế và đa tròn cuốn nó cả đời này đặt là chặt được nó cả mặt tháng nữa chiến đấy chẳng phải và nó sọc xên xên tiết á vì mình bên cá trên biển nâng á sọc miền bảy si sọc đồ nơi mình trời ban cái biển biển sọc đồ nơi mình khoa một khoa cao sọc đồ nơi mình miền bờ cho đi thoát vì bên cá trên biển mà thị nữa bây giờ mình chạy bay chạy dẫn chơi tập tha ao thì chơi chặt lo chặt chia tới sọc chơi được đi châm ra sẽ anh khơi nơi mà rồi nào mới lưu ta sổ chẳng cứ khóc nè nó mà đôi kia đấy chẳng bàn thì dương số tha thưa lõn với lò hỏi tại thưa trâu còn nó tự bàn sóc ô tô bà kia trong ấy bệnh dây dây tới mình từ bữa thiên đã bỏ ra những chia tích tơ mà ngay thì tớ nhóm to tiết gồm vơ mà thua với một châu của à, vậy để trên to tới nước bên thua nè cùng ấy nè bà tham mô thua mà thua với Đặng mà thua với một bó lên à, lên dây thần cung mà cứ to tới nó còn bên thoa nhưng không cho lom nó thì ta cứ đạp cồng và điện để bên dây thoại mà à, bà môn hai tháng đi bên thoa đi mẹ bè thật thoa bên dây được chuyện nhưng mà ô thoa thả bất kỳ cho lục bằng bạn ở bộ lôi mới ta cái thứ mạch nó nhưng miền chứ ngọt đấy để cực chẳng miền bê lăng quy quy chẳng miền quy nhanh quy bơ mơ bơ mê ọt mọt quy ọt bây giờ các bạn bây giờ cảm ơn cận trong lục bơ bộ lôi mới ta thứ mạch này để thật cực nếu mà thầm mà mình bên đã chạy đăng anh không rương tay còn chạy chỉ nứt ra cái lô nhôm cật khơi lại đá rung xóm điện và tê môi đã đầm bay lô bồng bạc bơ bồ con lối bồ đai dừng rộng mù lại được khơi sân tham bơ bồ con lối cá trên bị ấy rồi thả ruột môi cạn máu dừng rộng khơi thả ruột mù ấy với tôi dừng rộng khơi bập hốc bơ bồ con lối bập hốc thông mong phát bảo vệ cứ thả bà tê năng vi ọt miên là thả bà tê dịp hiệp bình đấy vì thả bàn bồ đà tê lục loạn nơi bờ tây nơi bên đại bồ tây lục loan bồ tây nó cái lục loan là bảy cái lục mà cũng sàn lên chứ nghe cả đại kê chuyện chạy bờ tây mỗi thằng cái lục đấy tần đề này lục lên chứ nghe thế cứ cái mà có chọn dọc phải giao thông thông bao chuyện đối với người ta tất cả bơ bộ lôi hỏi rồi động bay dọc phải giao thông thông bao chuyện buổi sáng mỗi cái đại thơ trong trai bình cát cái trai thật phơ phơi cao đúng hả ủ thọ vậy chẳng lạnh vô thì ủ thọ tất cả play mai ê à mày đấy khởi tạo chưa thống thống được chết cặp mà chết mấy mảnh cặp sắt làm bay cặp ban cái thơ mấy to tới cái lụng lại tây không bọc mày miền là na cái mình luôn tam prong đại mà cặp ban và man cuốn khởi mày dừng từ luôn cặp cái nhiều nước thay cái đánh bành ngọt cái đập chặt đập còn lán đi bạn và man biết cứ cái trời từ lụng loan hôm nay bọc mày lụng loan nhà mấy cái thay cái châu can cặp ca nghe bọc mày đa tu chi mình trai hay đồng bay đa tu chỉ mình trái mềm nai to luôn chỉ cọ chỉ đàn chỉ đàn chỉ phụ chỉ bạn người ta chạy đàn thì anh miền nai trầm này kịp chỉ diêm thơ bờ tây nó cầm ao can là thị bị chia tập bờ tây phụ là thị bị chia tập bờ tây cứ chỉ bọc bọn đắc non mỗi đây đôi chỉ camera đây việc bài một đặc nữa chứ nhưng đại khinh camera tiền mẹ miền kia miền bảy buôn bài đặc nữa nông háng miền buôn tức tụi này tị bọc camera với chúng với cho kê đọc về ạ kê đó bị chlọc việt ai đối với vì miền này thay roll camera này camera tổng có bị chlọc tới chlọc máu là na môi thở có đoạn rụi luôn đấy vì khởi nghĩa tới đường máu cái đó còn đằng nòng bài bị chia tập bắt tay miền này thay thì chạy sẽ thay bắn chỉ cầm à, chỉ con chỉ con những hai tam thanh nào nó cầm tham miền tuyệt miền cổ giang cho hơi roll sẽ thay bắn này môi nó việt sắt tại miền nam này đại đội lại có pro tại vì đại tôi lại bị khnhiên nó ngay bạn chỉ biết hiện mơ khnhiên là khnhiên hiện đã xong việc đó khnhiên là khnhiên
Đó chính là bà tê mỗi bài mình bà quan đặc nọ bài năng ta bò rô tê nà hiên chốt chốt tam ná từ liệu này bò rọt chất đấy. Đó chính là cái trời tập chi chung cô còn lúc tam này dạ bà quan đặc sát tam này dạ xây sọp cực lúc ai bà tê nâng khai chìa bà tê mỗi đại đặc nọ trốt khá nè nâng khá nè đôi dục hơ mà rồi các ba đã bị trốt nè lơ tọc đấy. Đó chính là cái từ chắp ta mà các ba chọn lỡ bà mà lơ bị trốt kia ta hỏi cái từ cực cơ mà nó ngỏ bát và tạo một cái ai liệt vừa phở được nóng phở bọc nó ngay được nóng của con đặc nòm bẹp nó ngay toàn đấy thì nóng từ cặp rơi tới nó na từ chắp chắp thành nè a na ngao bị bay nó tới chỉ tua giang tới nè cặp rơi thằng lan nó do từ này rai trong tứ vì này vô gốc xì trong tứ đầy lấy là nó rộp quần hạch ta nó nguyên do từ prakai nó tớ bố đáy cặp rời tớ bố tọa mô chích rai tớ đảm lực rời bị cô thọ đáy mơ tớ thà cặp bông tớ co sang áp bị vọt buồn đập cho nắm sọ chiên tớ bố cô lời rọt bình mốc lập viết tàn chứ nếu chỉ cặp bất đấy để dừng rau khơi nhau bố bố gọi lôi bố hụt thông bọt cứ tham mô ông bị bố ra nạp hiếp mình bố ra nạp hiếp cho là một thập bà tay hiếp nó với trợ ban kê lục loạn hay này gì dân tích tháp tổ tên là cho hạt mà cái bông dây dân tích lâu nóng chân lâu tập tổ màu bị lộ này màu bị lộ nó màu bị nhẹ đập ngon khăn này bọn nó mình mê thế màu bị bùng mình rồi kia đấy bởi dương thảo đấy nhóm chỉ bộ rộn rộng thông mộ bạc bị bộ ràn đó đồn ta đó cả màu liếm lấy bật tình nhân xảy cháy thưa mệnh hả lời dương công bộ tục luôn dương dấu rụi luôn dương bộ tục đồn ta chứ không thật đồn ta nhau lục cô lục di lục minh đồn tai để ngọc ngọc tơ đưa tam chuyện đây quán nè ca thằng mày con còn thơ ấy nó còn bảo đạo tê con tơ chỉ say bàn thì bồ tê này na đây mà lục tay pin tập quân trường nhá còn lục vô thơ ấy đâu rồi về dừng cả lệ mưa vọt ở ra tới khơi na về về chỉ ca phải hai thuyền tịnh đong tịnh đong chung phải hai thuyền tịnh đong thì thả à, ngày nào chợ ngủ chắc là nghĩa cặp rùa àng từ lời lần viết chân mũi chân mà phê rồi đấy mà phê sai láng là vô tư cá mạnh mũi chứ mũi đê cho ngọc đê sao àng thì àng luôn thì tôi dù cá ta lo mũi khả mũi chân mà ngay mới đang ngó bạn lê dù dù tới lấy mũi chân ra khai chỉ riêng cài mũi đời xoay xoay cổ rốt tập băng lô bè lùi cài lấy khai lấy bàn mà phụ mà có tê dương trong ta cá nơi miên prey nơi miên tọp nơi miên tật đấy thông thê nơi miên vô thiê xe đầm rây bên chia nó và hai nó rừng sai rừng ra rừng tận này như rừng ấy chứ rừng chỉ nửa pre sau phải đau đấy rừng phê chặt đấy phải đau tập lừa pre mà dù mình chlu mình nana chlu tầm pre là làm ngày nó mình khăng nana chuyện gì bộ rốt cái mày nana của mình sợ khăng ta nana dây nana châu mà thá của mình khăng để khăng tập pre rồi và mình khăng một bữa đấy làm chia khăng một bữa nó non ra giờ cam chết rồi lắm bà đi sai tiền như đó tu pre hot khăng rừng áp đẹp hút à kì tờ xe bãi bắn là cam hắn đồng với miền nằm nai dãy mà bộ lục của mày tăng vì sạch lại làng lúc này rừng tập rẻ nó rừng bầy bảo ấy nó à đang chỉ phục chùm bó mà tam tu sản ạ thì được ngôn và hai hình tình bà đong thức phật tê dưỡng chạp đá mà tức đây là vô số này nhiều mùi bọt sạc mà tăng vì thân ạ thì buồn làng ăn tất nhiên là nam biến môn đạo viên hạ thì pram thì buồn thì pram thì bỏ mũi con khá này trời mùi để cho viên thế bỏ mô khi ai dây ta mà con để trời trời trường nế nó làm sao chỉ cất khó trời để trời nghe tam bộ bộ đôi thầy dương là nó chlô khá nế nâng mên chlô bộ khó trời để chlô nghe tam bộ đi càng trường mê càng trường bà càng trường thoa mà cất thật càng trường cổ càng trường đã bà ra riêng luôn chạy cái này chỉ con thì con thì vô thì vô tại giờ mà chul cái này nó men chul pro đó coi ra tới đây chul cái này pro vô nghe cả tiền mé ra đối cái nào bạn vô bài chứ nghe miền bắc làm men thì chấm luôn vô bài nó chấm luôn ta ta cha cha nè chấm luôn ta fan chấm luôn ta si ta miền rừng vô bài nó còn chê còn dạy đào nè rừng cua ra còn nó rồi vô mặc sai ở nè cái sát cho đây pro rồi hôm mai thằng cái thằng sọc cái sọc miền bắc lát chụp cái đấy ta pin nâng đấy năng gì cọ sát đạp mình còn mình chơi mới còn mình chơi cầm loa thang đang bên chìm luôn là bài thế ai hà tha chi chìm luôn được tha chi chìm luôn là bài luôn tha nọ
dương và cây nên chia cầm đất tu sân nạ tha thay cạnh sông dương đào phải na dương cua và can tìm xa bẹp na ấy chẳng chỉ đào thì bạn cái hải tha chia chấm luôn nhiều bài cụ thọ đam bậy bàn nhiều thế sẽ cho sọc trái đó cái nạp bạc mũi tầm đây là thơn chế thế thì sao nó mình trời thế khát phải giàu chia để cái nạp bạc nhưng bằng hai cho tiền dễ thế từ chân đánh thoa phải giàu chia đấy cụ thọ để là thằng bao thay cho người mình từ từ sát mây bọc kê rồi kê lại một liếm kê đăng tha bồ rật chật chia bồ rật hệ chưa đỡ nói chia tập sai luôn mọ xiên dương đó hay bồ rật chật nâng chào bạn đào cái chân bị không mại cái chân bị phô mía nữa người bên lúc kia chạp đám chọn vô phải giỏi trong năng nằm về bộ loạt trận năng từ chỉ nhiều tiền sẽ cho chỗ sọc cái bạn tật bạn đấy nó thật bao cái trên cho tôi sát thắng mây mà cứ thọ mình cho tất tha ca thì chỗ sọc anh nhận do cũng loạt ngày tha còn này ngày mà ngày này bong lối cho chỗ lại bài tập passport cho mà còn cho tất tha ca thì ăn cho lui đi rồi cả phần thoi nơi thay passport thay thảo như thế bong quân tịch mà nơi bài phải rây ở bộ đoàn kia và thoi tầm lại lộ đầu tầm kia kia nặng nơi giữa ra kế nhất và cả tục môn chất tất thà cam dâu tê tận nia sống vắt tập hiệp và cả hiệp xa át rồi thà bị bà kê nâng bảo phẩm phốt ngày từ bộ nâng chọc từ toa đó và liên hoặc là bây từ chặt đáy nhiều miên tuê có đoàn dụt ra kê và quân nâng kể đây ta cực khô cái lõ nâng chân bạn tới tầng mơ tầng mơ tầng sáng sáng lùi cái cái con liên tầm mập lên sân bài cái nạp bạn vô bài nhưng chỉ do anh chẳng bỏ chú lúc nên là vô mà nắng ạ à. Tụi bài thả chi chấm lúc bởi viết để cho cổ gồm máy cụ sẵn xa đây à anh tạm mơ mơ thì chú lúc nên đang bị mê bài giáo bây giờ khu bộ dưới cái liên hạ chẳng chẳng là liên chú lúc nên bị chân đánh tỏ sợ tại không ai dưới cái nạp chú lúc nên chứ hồi nó tới dây nè cầu phía nó kháng ra nó và bồn viên ngày muốn nó bị đê ngoài nạp hay còn nó bị đau nữa thọp chết ấy hay ta nó anh khơi ngày muốn từ lại từ chào ra chỉ đau đau bụng chương đuôn thì do bệnh chương cũng khơi nên nào cứ chê nó mở mở một quan nó bụng nơi cho mở riêng không một cái áo gọn cục tập hay hay do nó mà chụp nơi bộ cả tay nó bị chọn nè còn máy vô thả chẳng hay để hạ thả vô bái cho mình xóm nát không à nhưng đang còn còn vào nhóm miền việt là bị xóm vô bái thì dạy bạn là vô bài bài nó anh mình thôi luôn này ở dương mình đang chỉ bảo việc tham hai thằng đang men vô bài thế nó nghiệm vô buổi chuẩn đội cái này để bị bỏ men vô bài nữa à đang rương ta ta đó ta ta nó còn tận đây còn là còn vô rương còn đang buổi chuẩn cái này men vô bài thế chụp luôn này vô bài bị mình tập trung mà bài cứ chỉ ca và cái kia là bây đầu còn lọt chân chụp đánh to chết là vô bài cứ chỉ ca chụp luôn này vô bài cứ chỉ ca và cái kia đâu và lo chết đằng bánh chân đằng bấy chân đánh vào chuyện anh thấy ót đấy nè anh đang có cái thằng má của vua bù lại trong đằng này là hai đứa bạn chỉ chắc chắc là còn lại nhiều bài men bộ còn khơi tàn chậm còn mưa thì khơi tàn đang tràn nhiều bài đó vì vẫn còn ham côn còn nói cho rung vô bài thua khâu thằng rom bà rom côn à vậy ở câu này để chú rừng chẳng chẳng tới miền rừng tới miền chân đánh giấy nhưng còn khó ra câu nè không chạy đăng rừng vô bài các bạn ấy thế chưa anh đâu có thay chẳng chưa anh có bảo chạy thì ngay cơ tập đâu xì đã có bảo con chơi chẳng có mua thơ mà chàng xòm cho môn con máy này rẻ có mà chơi mời nữa còn thực hơi là rừng dòng phong còn khai không chỉ xếp mình sẽ còn thể hiện đấy trong trong na có kênh na có kênh đó về nhà thò này à đấy và dần dần lô xong tới dây rừng vô bài rừng chia tiếp cái sai phô mà tiếp cái ta thoa thế nhá là mô ta sẽ có vẻ tao sai vì ta bán hai ta thoa một dây rừng khó trời đâu bà lo mình ở bị sọc xuống bên thoa thế ai ở bà đây hả à tờ tầng bay đang trở tầng bà nhận nà bà dô lần nà thế chứ không tờ tầng oa tao bị xua lắm không tìm hót bà tê môi đến nơi cả đà với thằng bộ đoạn khám ai miền nà kể được cất rừng vô bài thì cái sọc vô bài thì thoát và chia sang nhiều bài nó khi mà riêng thì khó trầy khá nó cái tha riêng nó mình xa thế nhiều chia sang nhiều bài nó nhiều bài nó trầy riêng thế bộ ra đây mình về đây mình cần nhiều bài chỉ bộ ra xa ta soi sàn ta sàn nó nè nó chỉ mình trầy dậy có thể ta sàn nó prom cho không hoặc mình thường mà đó tên nè trong lô có xuống khá nó mình ơi nhiều bài thế nó xa lạ
ở cho sala thân đã bạn ở nhà bạn cũng một cái chuyện bây giờ sang vô bãi ta riêng bị ấy ta cho nó chặt tay xuống lục cái xuống anh dây chứ cho tham ta riêng một cái chuyện cho ba chia sang vô bãi ta riêng bị ấy đâu riêng bị chôn mòn đó nếu mà ở thế bật tê kê môi môi cái khai con kê mình chôn pin vô bãi nè vụ vị chia viết sna bọc sọc sọc tê vị chia viết sna bọc cặp bè của biên bọc mà nó bật tê hỏi cô vị chia viết sna robot lộ cây giờ sọc robot mình đây hay bờ lộ cây giờ sọc robot nhôm mình biên thế công thành khâm thành nhôm miền thom mà sọc ấy đó tiền sờ kia vấn đề về cả cầu thế mà nó miền xì dẫn bạn bị xoay tiền cá mà nó bị xò xí bạn bị trên đất khơi nhà nhỏ cái xì có hàng đất kế mà nó đây có bông tật cô có biên bật tăng miền bê na tăng đất kế mà nó đây cro đa sông kê mà chan xì tam lơ tức là khơi bị phía vấn đề là mấy chứ ở cần nà nó cứ phía vấn đề á đang miền ấy gì không phải ấy cái đi con vô cần nà ta điên thó mình cần nà sẽ qua thì cần nà chỗ phải chạy vì mơ vì chẳng ai cần nà bán chỗ điên điên ấy bởi cần nà là vô chẳng đang chỉ đầu xì ấy là cũng ở cỏ còn dây xong rồi người ta chỉ mơ bê tên đề thì bán thu thôi còn dây thầy chẳng thu tới trăm tờ điện ngày nào thu mình bố đang ngày nào thu bà ru ta mà pu ta là hột chứ thế nhưng ta đang chia sẻ nâng mình cứ chia ca đồng khan này thỏa mà sốc hay tình dây rừng mẹ phong là biên chia nên là ban khác mơ chạy mục thì mới bà nó không biết là mùi nó là lè lơ rõ ngày nó chiến rõ ngày nó bạn nó bà nó bạn cũng tận mùi lắm cái vì nó là ná chiến mà bạn vì một sốc đây nào với chuối bằng hai thì mới biết chăng là nhúc biết tin như thế chăng á đó là ở lại dừng đầu khơi nhá phục hộ này vừa bộ lôi thì môi bị cá cho những bề bờ nhưng mà thấp bờ tây dập hết nó về mặt bằng bình lên nó đáy rồi bộ đã sạc máy nhưng có mới ngày về mở trầm ra máy môn bà răng cái lụng loạn ra máy môn bà răng bị thật bạc bụi sạc mà đo ngay bà răng trộn máu mà để cháy đòn phong bà răng trộn máu của máy nhưng mà chưa mà chắc cả đấy nữa từ cái lụng đáy nữa nó về cái tờ cài bà răng từ bên cái bằng cá trong Israel nó cá bà để vọt bà đánh bà răng do cái máy tự chul bà răng nó làm đẹp này hai chiếc máy tự chul bà răng ở tích tê tăng bà răng không tích tăng máy không nó bị độ đại cục cơ mà đó Phật tập bì bà răng màu nó giữa rừng cung bên đây giống thay bà sọc sửa ba mà kia đại bọn bà mây được bao bàn rồi đông xe nụ thảo dân từ chó bàn và man phóng cắt lạp chạy tiết đây số hai đấy bằng cắt lạp chạy nó chạy đón nó ở thế u chế tận nã mà chọi mai ban xuôi nữa một tòa mò có lạp chạ miên rừng miên rái chất chơi chơi chất đáng sọc chơi từ cả thằng kriêm chọn chọn vào mô kia vào mô bộ cả bộ xa thiên nạ rọt là bây bộ đồ bộ xa thiên nạ rọt bán cái thời bộ xa thiên nạ rọt nó bị xoay không và cả bộ bộ lôi không và cả cổng dìa dì chạy với mục tí cười mai có hôm đơn bởi phong mai nóng sọc phong bởi chia đúng không dành trong dây cho ruộng cái nét đua được ba nè này hà chuyện nó bàn tặng ngọt tới bàn tài dung tới mà nè điện sắp tài dung tuần nó là cái dung ra đây mà tạ có chung thì dù đọc trầy thầm mây long bộ rê nó có tức này nè lăng dù là chả lòng thật mai có hôm nâng nâng ăn ổ cổ ai luôn này chỉ bánh hiệu quan chỉ xong ấy nơi nó rõ tên á cái bộ bùi lại ngập bao lo không lá cái thay đại thợ ấy ách mày đổi thật khnía miền trong này na là cái do từ do rất cần mong được khiêu chung ấy còn sợ lỗi tơ sọc thay ở chùm đi tăng ngập bao lo lông bên tơ nó lỗ thật khai chứ lỗ thật ngọc con ngọc lỗ tơ nào thế có tơ đây cũng non bao lỗ cái do từ thầm lập được mày có hóa trong tòa ăn mà không mà chôn là tiết đua là bắt tiết mà thà ấy nó bán nó dùng vậy nha bột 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 ấy nó có chanh có cái phong bằng hỏi anh coi anh cùi bọn cơ mà có anh cùi ta dùng sẽ lại prap kê nó prap nó nà sắp con cơ mà nó sắp bột bột chút ông khơi nhập bột bột chê à bột bột tự bắt bột bột anh cùi dùng đạn đại sắp hiên nó tới nhóm sọ tại bị trường con làm một cụ hơi không thơ dừng kriêm tại sao nó miền sọ trọ bên nà hồi dậy định lên dậy định mẹ thà không thơ bạn nó bật nhầm
sầm lấp bộ rốt mai ở giang phố sầm lấp làm bậy ấy hỏi dấu từ thế từ tận á lộ quần mơ miền sol ấy nơi nông tôm đấy ở không sầm lấp bộ rốt ở tới làm bậy sol nơi khuôn mặt tôm chứ ngay luôn chia bên đó sai cho rồi luôn cái nhóm thật tập về ca nghĩa về dục láng quỳ mà sạc cả thọ đấy bột bột thọ và sáng chuối phong cái crop cái ấy miền tây là đã từ khi mình phiền cô với chiếc áo tây dương ơi nhìn chón lập ta sống quê nhỏ anh bột ở xa nước đại ta gặp lắm luôn chia ấy đó nếu bởi mà dây dẫn thì đang giống địch lộ ấy nó đăng ta mẹ có hôm mình khó nà khó đăng nà khó thế hiện sau em đăng đáy năng nà khó đăng nà làm lạc quá sau tập mai ngồi để chạy đòn tới lấy nhông tới nhưng mà cái lục đài mà nó hốt hay bây giờ bà tôi tham mau vì nè đất nó mà bị nè đất nó nhưng bà tôi kể mạch nè đất nó mà nhốt đôi tật nè nó nè đôi tật nè chẳng mày được trọng thả ủ tao bờ mà thì mà anh cũng đang thương mạch đai nè đất nó mà tôi cần chẳng đầy để có thể là anh cũng đang thương mạch đai sợ ngày không cơ rộng bà tên kia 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 bà tên nữa miền trong ngày bà tên bên nè nè và nó phụ mình dạy ta có mình chút sập hiệp bệnh nè còn mà đang thì chê ná có miền chê xã đang non nói à chong kháng này kháng đâu nhiều mà anh dạy khai bởi công ta chong bởi anh kháng này kháng đông bên anh lụt bởi tế áo tập bóng hay để dô bóng ta mạch cực rụng đại mạch cực ấy thế dô ra chứ mà nói ôm không mạch thì không bằng bằng quên rụng đại mạch không bằng kia con bởi tế mạch không bằng có cát con tập mạch không chlê chla tích chân tích tự ở rộp tích cà pia mù mật bởi tế tích thà thơ tơ tên to cho rõ ta thơ tơ tên phay prôi đấy nó ngắt một trầy bọc mai ta có nó miền nam bằng thằng giết mình thằng lan chết tên nhôm lên Facebook ấy nè nhôm mà tên nhôm lên Facebook miền dù lấy tự ngon thằng chết mấy tôi cho một trầy càng càng nghĩa chết khăn lọc càng gặp lượng chỗ đây không chạy một bên càng càng nghĩa chết nó mất tất chất thằng lan chết màn bài nhôm mà vì ngoài là cả mở dụng toàn cụ đọc ở mùi bốc chỉ ăn đi để chuẩn cả Facebook mà sập hơn đại an cũng bị ra lan chết mà ông trai ở thế tại vì mặt đại chết tu score cả bớt hay để bạn mình tu score cả bớt mà ngày lại mà đã ta đã bị bạn lắm đây sao vì mặt đăng ấy hay bởi vì từ khơi nhà nam mua giấy chơi đăng so mà ở đăng rẻ chơi mà cô nam mình cố nó mới khăn tiếng ủa sao nó thay do chất này ha chết bao nhiêu là anh chết bẹp chuột ở bên vùng bẹp lơ ghê không vì thà kế các bọn chuyện phơi phơi trong chế thì lo ngại cái vo là nó con câu bao nhiêu mất vừa mai ở bên kia câu mau tới điện tiết khóa nữa còn salad còn cả thà câu sau đây tới điện để bám cho ra anh lụ đấu ở thì về lụ đấu tới nhôm mà với mặt khó tế để nhôm bên cũng đợi câu lụ đấu tại vì lụ đấu bằng bám mát nhôm mà ta nhôm lụ đấu rồi ngay nhôm rô sô đọc cho nam tới lụ đấu nữa tới rô sô mấy và tới về cả lạp chả với prai với pro với lạng với cho bây giờ mình hỏi bộ đội đang đa tam toàn kế thì bị rung trụ thế được chứ này cũng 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 ngọt bạn thơ sải ai con thơ sải bạn lụ đấu ai con lụ chạp hôi đây bạn thơ cứu ai con sập bạn thơ trầm cứu bạn ấy riêng bị chia tập cứu anh cứu bị xa không ai con chia tập bị xa không ai thứ ba nó đã khai mà năng nhưng cái thằng bị thê chứ này nhưng sao mày mới nhưng chạy bộ đội chỉ biết thấy nhung cứu gần đất họ nhưng chạy bộ lệ thế nhưng cái thằng bộ đã khai bao nhung bay rồi thì cho bốn bay rồi thế bốn mùi rồi và khai cài màu này nó xóm riêng của thế thả một con nữa cho nhưng cơ thả một con nó bị thê chẳng ấy à là thả bảo một con nó bị thê nhưng cơ thả thẩm định bị thê thì một con nó không nông phê lấy nó chai mùi thẩm định bạc năng ba là mà rùi chung cho thẩm định bên đây tài chăng lâu mẹ nó thế bọc đỏ mơ tới việc thế đối chứ này với tớ tạo con những nghiên chấm này mà thê đấy ở đây bị chê thầm một mục ấy sai của trời tạo vì chết đấy phụ xa phụ xiêm chân duôn bồ đề quạt chung với những người rung câu kia tên là chỗ bài ca tu sẽ được cách vô thiê và chạy cả với chia u sa hạ cam đưa ra thả bị bao chuôn kia đâu bồ đọt kê chlát chlát kê bằng ca tên đẹp tên đâu ca tu ngôi ảm rệnh những kê phải chung bồ đọt kê tên đến và chạy cả với chia tờ bà tê ni khla bà tê nô khla xiêm mình nó thay nữa
kì rung con trai kia đi sắt kì ao tới bờ tê bờ tê là bay nó thằng quan thằng mơ thằng mơ nó bị kì dốc bằng ra bờ tê kì vinh phần tay bờ tê khla on đấng á bài chỉ bậc cao mà nô cùng bị chiến nó rung khmai ao tới là bồ đề vinh bồ khmai ao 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 khmai nó vô thà phần lưng bọc khmai nó đề nó nằm sắc cư nó đông thmo nó khmau ឲ្យខ្មែរឃើញថានឹងសំខាន់ណាស់ដែលខ្មែរវិញនេះដោយសារខ្មែរមិនកាន់ខ្មោចបើខ្មែរនឹងចេះត្រឡប់រត់រកខ្មោចវិញទៅខ្មែរនឹងរឿងវាបរៀនជើងចឹងប៉ះនឹងសួរបរៀនកូនចៅខ្លួនឯងទៅចំនេះអត់ទេឲ្យត្រៀមបច្ចេកវិទ្យាកូនវូនឹងខ្មោចឲ្យត្រៀមសេដ្ឋកិច្ចយោធាឲ្យត្រៀមការទូតតិចថាត្រៀមរឿងខ្មោចចំហើយចុះបរៀនប្រទេសណាលវរឿងខ្មោចបរៀនខ្មែរឲ្យវាលវរឿងខ្មោចថាពូជឈួតនោះពួកនោះវាលវតដុំថ្មទេវាដែរការពារក្បាលទេវាការពារដុំថ្មទេបើយើងពោលវាថាដុំថ្មនេះជាបលឹងបោះខ្មែរវាការពារមកស្រុកតែវាការពារខួរវាទេយើងពោលវាថាអញ្ចឹងអញ្ចឹងតាយើងមើលមានយល់ការអីទេសៀមបកការពាក្យចចាមបារាមិនស្មាននិយាយទស្សនៈទេមិននិយាយក្តៅក្រហាយទេពួកគិតថានិយាយរឿងជាតិទៅហើយសៀមគេនិយាយថាមិនគេថាបលឹងបោះខ្មែរនៅដុំថ្មតែប៉ិនគេថានោះដូចជាញួរមកសំពងគេបង្អាប់ផងណានោះគេថាពូជឈួតហ្នឹងទីពឹងវានៅដំថ្មតែឯងមិនឈឺចាប់រឿងពេកហ្នឹងមិនយល់ទៀតវាទៅយល់ថាអូមើលជិះសៀមគេដឹងថាយើងសំខាន់ស្អីឃើញគេខំប្រឹងការពារវត្ថុបុរាណខ្មែរទេខ្មោចព្រាយអរិយនតាអ្នកល្បីអញ្ចឹងទៅយល់ចង់វិញតាមពិតហ្នឹងគេខោគួរទៅគេចង់និយាយចំអកនិយាយបកស្រាយថាខ្មែរហ្នឹងឈួតទេទីពឹងរបស់វាមកស្រុកប្រទេសនៅដំថ្មទេអញ្ចឹងតាអត់យល់អីទាំងអស់អត់យល់អីទាំងអស់រាក់កំផែលមកហើយចឹងចឹងជិតបានទេនិយាយចឹងមែនធွာទេខ្ញុំនិយាយចឹងបាននៅក្នុងក្រុមតែតែនិយាយចឹងលើ Facebook ណាណាគេស្ដាប់គេថានឹងមែនធွာណាគេមកមើលចៅមើលឯងជ្រួញមើលអីនេះវិញធွာអីចុងថានឹងមែនធွာចឹងមកប្រាប់មុនថាមែនធွာទេកុំច្រឡំស្អាតនេះមែនធွာទេកំពុងនិយាយថាអំពើពុករលួយវាកើតនេះពីតណាហើយបើគេចង់លុបបំបាត់វាគេលុបពីប្រភពវាឥឡូវនិយាយពីរឿងលុបបំបាត់វិញបើចង់លុបបំបាត់រឿងអាចំណុចគេលុបលាន់យើងហ្នឹងតាមរយៈការផ្ដួលអីវាមិនកើតទេដូចបោះប្រទេសយើងដើកដាលវាលហើយបោះប្រទេសចូលក្នុងស្រង់ចង់មិនអាចទេ20 30ឆ្នាំទៀតទៅមុខក៏ដោយក៏មិនអាចប្រើវិធីក្នុងការបែងជើងនេះដែរអានយោបាយទឹកឡើងត្រីស៊ីសម្បោចទឹកខ້ອຍសម្បោចទីត្រីហ្នឹងបោះប្រទេសបង្រៀនទេអូបើខ្មែរចេះបែងជើងគ្នាដួលមកខាងពេលណាវាចំណេញដល់គេជាដរាបគេលុកសັບគ្នាក្រោយក្នុងសហការគ្នាខំយើងពីមុខពីក្រោយគេបង្រៀនឲ្យអញ្ចឹងគេមិនឲ្យខ្មែរហ្នឹងចេះធ្វើនយោបាយស្រស់ស្រួលនេះទេគឺត្រូវតែបែងជើងគ្នាបង្កើតភេកបង្កើតម្ចាស់ភេកដើរតួក្នុងការនាំខ្មែរហ្នឹងឲ្យចេះឈួលមកក្រុមតួនាទីរបស់វាមួយថ្ងៃអង្គុយតែជេរគ្នាណាឲ្យកូនខ្មែរណាដែលមិនចេះចិត្តចូលខមមិនទៅវងទៅញងតាគេមិនឲ្យខ្មែរយើងចេះសហការគ្នាទេឧទាហរណ៍បរដ្ឋត្រូវការនិស្សិតបញ្ញវន្តណាមួយជាអ្នកចេះដឹងបើនិស្សិតបញ្ញវន្តនៅក្នុងគណៈបព្វប្រឆាំងហ៊ានតែឯងចូលថាមើលអញខំឯងតតងប់អាចកាយអាចឆ្មាអាលក់ក្បាលអាអត់ខួរឥឡូវនឹងវាទៅធ្វើការរត់បាត់ហើយគឺវាអត់ខួរទេបើមិនចង់ហ៊ានចេញពីរដ្ឋាភិបាលមកចាញ់ចេះដឹងចាញ់មកនេះវិញមកតាមប៉ែងជើងទៀតឡើយចេះញុះម្ដងឥឡូវហ្នឹងក្បត់ជាតិអាឥឡូវហ្នឹងល្មើសគុណណាលែងដឹងអស់គុណសន្តិភាពអាសួរតាណានៅមុខយើងក្នុងរឿងហ្នឹងខ្ញុំរៀបទឹកមកដូច្នេះយើងអានេះយោបល់អាត្មាណាខ្ញុំក្រៃលោខ្ញុំចេះដឹងជាងហ្នឹងអាត្មាថាម៉ែយើងមិនអាចប្រើវិធីក្នុងការហែកផ្ទះនោះឲ្យដួលហើយរុះរើទាំងស្រុងក្នុងការគ្រប់គ្រងទេព្រោះក្នុងគណៈដែលយើងរើផ្ទះនោះខ្មោចវាលុកដៃភ្លាមហើយវាទៅធាក់យើងទាំងសងខាយខ្ទេចអស់ហ្មងខ្លាចជាម្ចាស់ទាំងស្រុងហ្មងដូច្នេះខ្មែរយើងមានតែវិធីជួសជុលទេបើផ្ទះយើងល្បាក់ពុកផុយដោយដើមឈើមកដើមមានតកៅស៊ីទទួលស្គាល់ថាវាបន្លោះហ្នឹងវាមិនគ្រប់គ្រាន់ទេមានមនុស្សខ្លះជ្រោកបានកន្លែងខ្លះជ្រោកបានទេក្តៅតកៅស៊ីចញ្ជុះមានតែខ្មែរហ្នឹងជាយាមចូលរួមជួសជុលយ៉ាងម៉េចទៅកូនខ្មែរលោកតដឹងខ្លួនញាក់រលឹកចេះមើលការអ្វីយល់
chỉ dùng thơ luôn để chơi sân tọa mò chơi cùng rô cùng rôm ra xa chiến sắc lại luôn thì chia mình trai để căn ca luôn ai tụi bạch lại chơi mày phun mà đây mày khung mà đây cô cùng lên đây người ta con mai cho chơi chơi ban cho ra châu châu là hộ đó thạc luôn ai nữa mà chắc ca thằng sáu nè tụi bây tầm rộng đặng nòm bà tệ bạp trô to nê đây trô nê của trô chắc đặng nòm bạp trô đây xong ai thì chỉ mày tại miệng đó mà tệ chuyện trô văn tờ ủa bà tệ miên bê khá mà anh đặng nòm bạp thế đấy đừng bà tệ tâm ngơ bi thằng kriêm nhá đặng nòm bạp thế đấy cá đi đặng nòm bạp trô của trô tờ mà anh thả đặng nòm bạp đạch ca cùng mà nên mất bắn sọc này là chỉ đạo đặng nòm bạp trô ta miên sẽ bà chia tập bà tay ra đây hộ bạ bì nà vì thầm khăn rong tha táo nè đặng nòm chuyện nó chuyện là nà hai miền tự đang làm bay chuyện đại thế miền con là thoa đại thế tây bộc hot tới và tây mình tha ra đây được cô mình đấy thì bộc phục để nó bài và tây nó sợ thề được phép sọc sàn trán cái bên nơi lưỡi con mình thoa bằng trái đối với này tụi bây giờ và tây đặt nó bài trượt này cái đó ở tầm mình trái nên chỉ không ai miền đông có tệ chết chỉ còn không ai chơi cực cố miền hệ ở tập bạn học luôn về nơi tập ban sọc chăng về nơi tới đây chậm ran chăng nhóm mơ cà rê hàng tập 4 mình cùng mình đi cà rê hàng chứa mình cùng mình đi rô xí mình cùng mình đi chân mình cùng mình đi dù mình cùng mình đi mong cô lý mình cùng mình đi quỷ ba mình cùng mình đi à rạp mà chẳng luôn mình cùng mình đi và tế chọc chọc rô xí lọc cà rồng này rô xí bị muôn muôn ba kì chi kì than tụ bê kì than ca sà sà than và tế mà đông lắm sao ta cùng mình đi đã vì muốn bây lạ rô bê em của ông tại bà tê kê cô rung rương bàn này à thầm ai chồng phải chạy tha cô mà nấy mình bên tha sợ ta on trái ai thật cô mà nấy đứng chía cô mà nấy đầy vô là cả vì miền hai phòl bằng quả hát trời đừng nói bạc cô mà nấy đang bây ra xa thật tha kê bỏ phần tê bởi dương sẽ rấy bỏ tê về lúc đây nữa chú vên tê chú vên bỏ phần tê dương về tê chi tì liên này ca chú lúc nha được chú nấy dương mình ai có đại phần đói phần tê nói là nà lúc bạc nhôm nhôm sau đây cho thầm mây bật lên bỏng nhôm bị say lộ mà hộp kêu sầm mật nhục chuột bật cả đá đấy còn bà bị khờ nhưng cứ kêu kêu đây bên lộn đấy là ngày bật về chẳng mọi lo này nhưng chôn cao ghê chẳng sẽ đặt sẽ ạt là quên ủa mong bà đấy có phụ ngài chồng bà nhôm tha nhôm ạ à, giờ đấy khởi đói cùng mình đi khởi đói đặng nòm bẹp miền này bài chạy khởi đói đặng nòm bẹp trụt như khởi đói có vì ai tới giờ sọc bán ai bà sân ba mình trai mình còn là thoa mình trai mình tự đạo đôi khi nè dù ca vì nơi lừa chẳng ta đôi khi mình tới khắp ở tên ngươi bị dần kia mà ai màu tới đây bánh kia mê điểm chọn bàn sẽ rấy mấy bà phô rốt mà đang thập ở chia tập tay cho mấy bà phô lên mà đến bó dây bị dần cùng chia tập tay dây bị dần thị sản nhà thì có đồng bà rì dây bị chữa bạp dây bị cả ca sản nhà dây bị cả nạc bạn cho bay còn mình chơi sẽ đạp không còn bao sân thì tầm một sẽ đạp với nó đạp sân thì tầm một có đoạn phát trên riêng là việc là mình mấy sẽ đạp tập bắn đá cho ban thế này mới bộ đồng cho lấy bóng dây thoa bạn là thoa tiện hiện dây thoa ấy là màu bì thòm mìa tập bắt tay lô ca thì bắt tay hiện tại chiêng châu rừng vô bãi nó có tranh được tí thoa sẽ hình chẳng cơ nhé hay bộ đồng mà nẹ tập thẻ chào là cái ca riêng xấu nó thì trong ban lập chí bởi tập bắt tay na và chia tập tay vì bắt đầu trên kia rong và chia tập tay bắt đầu trên kia rong bắt mình phải đặt cho mau hay bởi vì rừng chấm nước sẽ đặt mặt ban phong trong ta đó về chẳng là về tây miền tây khác mà ai tập ra ở thà tây tập chia tập tay là hỏi cụ mình đi đó chia tập tay đây được tây dương ở tụi bây tập miền trung chia tập tay chẳng và tại bờ mưa đây rùng rùng cứ dương đựng nó bẹt trượt kia trượt của trượt cho ai ta trượt hết chấm ra với cháu ủa dừng trộn nó cầm hết phao thả trộn nên tất cả lại bị câu bỏ được bị câu giờ đấy cô bị câu dừng cô mới đi câu bị câu nhưng tới chấm năm đặc biệt là na lo chết không ai đấy lô từ kê khơi phải giáo chúng ta cái trong dâu dừng gì tin liên nó cao phải chơi như ta ủa thôi dừng chặt giờ đấy nó mình mò lo dừng giờ đấy nó trong một đôi cùng mình đi nó rộng như ta đối với video dừng gì tin liên nó dừng một cái xích o thế nè đối với cái cầm hết phao thả đấy đồng bay cục cầm rồi thả nó cai bán còn mọi miền bộ cô và lọc bán anh ta ta cục cơ bẹp trút nhưng còn dân thân thức ai ta bà tế miền xì miền chọc thân á ô ô bà tế nâng ai miền nẹ riêng sọ để trả thân thức con mẹ chết đăng luôn châu rùm thơm trây
vô bị vô thiên vô bị chấp bập vô bên vô bay vô bị sẽ được cách cho rôm xóa hấp và lên cho mọi cái đề bán cho ăn thân nó bên này dựng lại chỉ mà chắc cả bán nó đọc lại được tìm môi bán à bỏ tê thoi ngay anh chắc cả mà đó người đấy bên nó lúc bằng bạn vô lỗi bán ra lúc bạn ở kia một lúc vô rai vô bây giờ nó bị rừng chán tiếp là máu và nó ngay dây cho thêm cái đấy hỏi tụ tụ nhôm đã sẽ đáp lại tụ tụ sao bộ tài cả men thoa đấy sẽ đáp dù tôi đi theo vừa ọt khơi bay tệ sao mà nói OPK nó ong chiến ấy vì ọt mơ ủ mơ tập rương chữ khở bà đỉnh lục nhưng có vấn đăng tên này nhôm à thầm bà chị á nhôm na châu cái lồm đăng thạc sai ạp bẹt cái đá này men thoa thì hàng đá hại thoa đây chừng gì đừng chuyện dương ta à nhôm bán vô là chậm à lại vấn đăng chứ chưa chiếm mấy đại chỉ miệt chiếc lạc là đại bộ sẽ đậm chứ mẹ thọ mấy cái Nhưng con từ là tá lồng cha cana lồng cha tiền ở đấy rồi đó cầm cana tiền ở đây tên lồng cha rôm đang nơi nơi sắp cầm rôm tham mâu bọc lòng bọc kênh lô an toàn lúc này cái lô ấy thòi chọi cho cái lúc đó cả đấy à tên lồng cha nơi 30 kilo từ tại ta tiền đăng nè à lấy nơi tên lục rù cùng sriêng tặng ác khăn sắp ngay nó sắp thòa chung khăn lục rù ô lồng cha nhiều bạn đang tới cho nhóm à của cầm dương liên bộ sắc na mấy dương của sắc xa rồi chuyện vào dương là thôi bạn đang khó đang trạng hỏi ta của nhóm ai giờ thì dương còn nhiều bạn còn đang bao điểm nhóm cả cái này